50 no doi nei lo. Bangzah dia? We are live here at Pumlong, this Lungthul Teak, this side of the land is Suangdoh, and this side is Pumlong. Boundary rivers is Belak. Here at the farm of Mr. S. Lonchingthang. Thank you. Paya, paya. Lian tha chet chet mai. Hey, keheu, keheu, lim la ni ngai. Am pai ve ya. No ma no mo. Paya, ke, ke, pa. Paya, paya. Bang, a singtang ui mo ma hiai. Na, ko ino ma kai lom lom. Ma zi je he kai. Kai hiau hiau, freestyle. Ba, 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 ba. Zong ta lou dek na maw. Huai a zuak nuam duam leh. Ok, ok. Hiai nga tam lai hia? Sik, sik. Zong ta. Kung khat chauh maw. A sak lam a. Lungtang nai pa neu. Riat pai ta. Pai, khoi masa ding. Hey, hey, ngono pa ni. Uking sai ning ngai to. Khut nin lua. Lo khom, khom la. A vai le mina. He. A chen na. Na khut lang ni le na. Mihing mai be kong bang tau. Di lo. Tui le om lou hi, om lou hi lam. Si gen gen ni mai. Mal ta khau mai mai. Kuang ge am di. Eh, che lo kai lo, mang ta pum lo mo. Kyo. La ko pui lo. Um na ni khai pui ke. Lima Hotel. Lima Hotel an kine e. An ro be si mita. A bawl cha, ai chu a bawl cha. Ya, pan kimu e. Gamla pen, Songtal kawl, Molnom kawl. Hiai pen Lungthul ta. A khua hi a, EBC biakin. A community hall sia ra sia, tui zong hak ka hak hi. Kuamah ngaihsak lou khua mai ve. Wow, God damn it. Baptist Land. Ka pai suk di. Lungtang na hi e, lungtang na.